Баслахә ақыҭа хәыҷқәа ашьапылампыл асра рҽахьазыҟарҵаша ҳаамҭа иақәшәо адәы ыҟаӡамызт. Иара убас еиԥш, аҽазыҟаҵарҭа ыҟам ааигәа-сигәа ишьҭоу ақыҭақәа рҿгьы. Ари азҵаара анхацәа ргәы иҵхоижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Ирҩыз арзаҳал атәыла анапхгара ахаҵгылара арҭеит. Нанҳәа мзазы излагаз аусурақәа хыркәшаны, ампыл асырҭа маҷ ахархәарахь ирыҭан. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аргылара аиҳабы Руслан Тәанба иазгәеиҭеит, ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны ас еиԥш астадион маҷқәа даҽа ҩба аадыртраны ишыҟоу. Аусура ҳалагеит абри август амза ианалагоз, ҳнапы ҳаркит, нас иахьа аамҭа ахьынӡааихьоу жәбоит, ихыркәшоуп аусурақәа, абри аҳәынҭқарра абиуџьет иатәуп. Аҳәынҭқарра абиуџьет ала 5 400 000 хҭнаҵоуп, хҭынҵаны иҟоуп абри. Ишԥашәасҳәари, ҳхәыҷқәа хәмаруеит, зегь ҳгәырӷьоит, ҳреигәырӷьоит. Абри абра абас еиԥш иҟоу астадионқәа аныҟаҳҵалак еиднакылоит, џьара еихакәым, џьа ицаӡом. Ари ҳа ҳаныхәыҷқәазгьы ҳахәмаруан, ишәгәалашәоит, ара бригада-бригада ҟалоит, ара ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа ааиуа иалагоит. Ну, ари бзиоуп, ари ус даараӡа ибзиоуп. Астадион анаҩсгьы ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла Баслахәтәи абжьаратә школ ахыбраҿы иԥсахын аԥенџьырқәа зегьы. Ашьапылампыл асырҭа аартра рхы аладырхәит Очамчыра араион анапхгара. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа иазгәеиҭеит, астадион аартра цхыраагӡа дуны ишиԥхьаӡо ашкол хәыҷқәа рыбжьара ашьапылампылтә спорт хкы аҿиараҿы. Ари аус еиҿкаан аҳәынҭқарра ахарџьқәа рыла, аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ахарџьқәа рыла, Аԥсны аргылара анапаҵаҟа иҟан абарҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы зегьы, нас ишахәҭоу, ишақәнаго, иԥшӡаӡа абас иахьа ахархәарахь ирыҭоуп. Ҳгәы иаанагоит ари араион азыҳәан, ақыҭа, иахьа Баслахә ақыҭа азыҳәан даара акрызҵазкуа хҭысуп, еиҳараӡакгьы изызҳауа аҿар, нас, иахьа аспорт аганахьала абраҵәҟьа рҽазыҟарҵартә, ихәмарыртә, рқыҭа мацара акәымкәа, ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәагьы ааины абраҵәҟьа аицлабрақәа мҩаԥырго, абас еиԥш нас ибзиоу аусқәа мҩаԥысуа ақыҭа аҟны аԥсы ҭазҵо, ақыҭа аԥсы ҭазҵо аусқәа ируакны абас еиԥш иахьыҟоу. Араион ахадара ахьӡала зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, аҳәынҭқарра анапхгара, Аԥсны аргылара аус азызуаз, абраҵәҟьа аусқәа мҩаԥызгоз зегьы абас иԥшӡаӡа, иахьа ахәыҷқәа абраҵәҟьа ихәмарыртә, ампыл иасыртә, абас еиԥш иахьыҟарҵаз азыҳәаны. Астадион аартра аҽны араҟа аицлабра мҩаԥыргеит ақыҭақәа Маркәыла, Гәыԥ, Ақәашь, Баслахә рҟынтәи ашьапылампыл асцәа қәыԥшцәа злахәыз акомандақәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.